Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa taalar ehsan, meherbani, alhamdulillah. Tamam tarif Allah, tamam cúkur Allah, tamam ibadot Allah. Bende cúkuriya. Borma zalim militari ókkol, tuáñrar fise eri no diyum, Arakan Rohingya Salvation Army hondin eri no dibo, zetin fán niki tuáñra Rohingya koumor hók no do, yián zani loi. Tuáñra zeçe zeçe asó, héçe héçe tuáñrar fise fise asé. Ar tuáñra incállah añáráre zenten tuwai no fariba. Yián zani raikko. Gurupor mazé beca beci izzotor bái ókkol asé. Arakan Rohingya Salvation gurupor izzotor bái, beca beci danicwar bái ókkol asé. Koumor mufator mazé beca beci fikir gorór. Rohingya añárar koum kengori duniyar mazé cánti faibo, moronor bade kengori jonnot faibo. Nobuwotor fikir, beca beci dami fikir yián. Allah subhanahu wa taala beggúnore sehetor mazé rakók, afiyotor mazé rakók. Zeddur fikir gorór, heddur kamiyabi duniyar mazé ata gorók, moronor bade cánti ata gorók. Beca beci kúcir hotá, añárar Rohingya Salvation Armyr harkot. Lekin añí oben, añí ar usuror manúic. Hotá buzíla né? Añár loi honóki attack no goríba. Añáttu zedún thiañ foicá accíl, uggúa zobana giyói añáttu. Zedún thiañ foicá accíl, añí beggún ar usurore dibilam. Góror mazé zedún accíl, edún dilam ar usurore. Hakikotor mazé munafek jomat diyan hoi no fari de. Hotá buzíla né? ARSA alekin. Ibá honíke tullé de no. Allah subhanahu wa taala añáráre niyamot diyé de. Ze niki niyamot, zaré niki Allah subhanahu wa taala niyamot de, niyamotor cúkur goitté hoiyé de. Allah subhanahu wa taala hoódde ki, "La in shakartum la azidannakum." Tuáñra ze tuáñrar niyamotor cúkur goríba, mui din de niyamotor cúkur goríba, tuáñrar niyamotor mui de azid barai dim. Tuáñrar niyamotor de asé becumar. Tuáñrar mui niyamotor bekot becumar di felaim tuáñrar mui. Zodi cúkur goijjó de óile. Te hotálla ARSA alekinor mazé ziín niki de asé, Rohingya Salvation Armyr mazé fuain ziín asé, ziín niki de asé Arkanor mazé mujahid boni lorai gorér, fuain ine hoi fare. Jihador mazé uçíle muúntu jonnot de hoi fare. Fuain ine talim hásil goijjé. Fuain ine ARSA alekin Salvation Army. Fuain ine jihador de asé tortib loiyé. Fuain inore de asé torkib gorá giyé. Fuain inore yar bade de asé tortibor mazé ainné. Yar bade de asé tará jihad gorér de tará hoi fare. Añárar muúntu jonnot, fisóttu jahannam, yián tará hoi fare. Tará zindigit fisá no zaibo. Ze manúic niki de asé jihador mazé uçí fisá za, yián de asé Allah subhanahu wa taala bordac no goré. Allar wada asé, tuáñra jihadot uçíle fisá no zaiyo. ARSA-r jihad goijjíl, cúru goijjíl. Jihador maçóttu, jihador maçóttu dai diba honnán hoilé ARSA-r jomat. Hínor uore Allar lanot, Allar kahariyot, Allar jalaliyot hínor uore asé. Hítara zindigir mazé na kamiyab gorí faribo, na 43 bosór ARSA-re de asé Rohingyar bazar loi kélai de. 43 bosór mane ekkán de asé haim foijjonto uwá no goré. Arkanor bútore ekkán haim uwá no goré de, haim, haim. Zodi se ARSA, ARSA-re saito, Arkan iyanore azad gorí dutala gorí faitto. Zodi se ARSA-re, zodi se saito, ARSA-r lidar ókkol horé, oinno oinno decor mazé citizen level aiyé tará. Ítara oinno oinno decor mazé de asé, tarár fuain MBBS, graduate, PhD pass goré Rohingyar bazar loi. Aijja de asé, ARSA ye hakiki zotor mazé jihad cúru goijjé. ARSA ye hoódde, ARSA-r hakikotore de asé tará bodolto sar. Hoódde ARSA-re maijjé de. Ói! Kazzabin, lanatullah alal kadibin. Kazzab. Tuáñrar uore Allar lanot. Ze maincé niki misá hotá hoó, lanatullah alal kadibin. Kotolottún añára dhor. Kotolottún añára dhor guna misá hotá hoó de yián. Zenattún añára dhor guna misá hotá hoó de yián. Allah ye hoódde ki lanatullah, Allar torfóttu lanot. Ze niki misá hotá hoó. Aijja uggwá fulor dol jomat. ARSA lekin zendilla hakikot, híndilla ebarot, híndilla mani, ziyán hoi fúnar, yían gorí dehár, híndilla jomaat Arkan boni loite aijjó foijjonto no uçé. Jomaat ibáre tuáñr lagadde? Ei ARSOr kutta ókkol. Há? Híbare tuáñr lagadde, híbar hamore tuáñrar hakikot ante de, ó sudur begairot ókkol. Corom goró na. Ekkena gorí corom gorí saiyó na tuáñra. Tuáñrar bái ainno ni. Tuáñra no faro, buzái felo nizore nize, nofi gorí felo. Añára no fari, añárar bái ende gorér. Tarare modot goró na. Jihador mazé cúru ó na. Hácoror moidanor mazé mujahid buli uçí fariba. Sudur kutta ókkol. Tarare, ARSA re tuáñra decót tobah goittó sódde. ARSA re borbad goittó sódde. ARSA alekin ibá Allar diya jomaat. Ibá imanor kuwot loi goille de. Ibá wada gorí goille, "Uhajir ujahidu fi sabilillah." Ibá fisá zade jomaat no. Ibá iye jihador mazé uçí giyói. Muúntu jonnot dekédde mana. Muúntu jonnot. ARSO no, ibá fisá zade diba no. Islami mahaz no. Ibá hakiki jomaat. Foran dibiyo, foran loibiyo. Muúntu jonnot, kessú nai eçé. Jihador moidanor mazé uththé muúntu jonnot, fittóttu jahannam. Diyan uththé ekkán. ARSAr fuain híne jonnot hámaká loibo loibo. Hotá buzíla né? Hín ARSO no, begairot no. Hondilla begairot, hondilla dunda hotá. Ham gorér ARSA alekine, nan tuáñr ARSO re. Háiya corom forada dunda ókkol. Tuáñrattú gairot asé? Zeto harkot goríba, ARSO Islami mahaz, zeto tuáñra harkot goríba, eto Allar gozobor mazé táiba, laanot tuáñrar uore aibó, aibó. Kiyólla tuáñrar bútore foran nai, tuáñra murda, tuáñrattú imanor pawar nai, tuáñra jihador mani hoi no faro. Jihad hoó de yián Islami dinor mazé akbor cúba, yíattú aró dhoóñr cúba Islami dinor mazé nai, yíattú aró dhoóñr cúba. Islami dinor mazé kisím kisím cúba asé, ruza asé, nomaz asé, hoj asé, beggún asé. Lekin ér bútore de asé, jihad ó asé. Jihad hoó de yián akbor cúba, beca beci dhoóñr cúba Islami dinor mazé. Hé cúba yiánor mazé ARSA alekin mani buzí aró. Cíyanor mazé de asé, muúmikká zonor mazé de asé jonnot de yián, fisá zonor mazé jahannam de yián. Alekin ARSA ye hoi faijjé de. Hétolla tará jihad gorér de. ARSO re hoi no fare. ARSO r moksod yián no. ARSO r moksod accíl de, ze boron fet boron guddon duñddon. Tará ham yián gorí tará duñr diyé. Hítara hono héçe attiyai no faribó. Tará héçe tiyaibolla hítarare Allah subhanahu wa taala beca beci fursot dil. 43 bosór. ARSO ye de asé Ruáingar bajet loi kélai de. Ruáingar ijjotore loi kélai de. Ruáingar ijjotore puruza puruza loi de ARSA, ARSO r munafek jomaat ibá. Ibá yíattú aró dhoóñr munafek jomaat. Fura Bormar mazé nai dua. Fura Arkanor mazé endilla munafek jomaat no bane. Marer de aró alekin ARSA ye. Nam tuáñr de hone ARSO re. Hondilla begairot jomaat ye matta hisab gorí só. Ó Ruáinga ókkol. Onora hisab gorí só. Yíattú aró begairot koum asé né duniyar uore? Buzí só? Zodi se taráttu insaniyot táito, ARSO rttu, ítara de añárar báiyain, ítara de jihad gorér, añára tarár fúañti góli giyé na. Hámaká yián goittó. Kiyólla ítara hono ARSO re hono ham goríya no. ARSO re hoódde Ruáinga. Oinor gún oinot ták, fanir gún fanit ták. Oinor gún oinot ták, fanir gún fanit ták, bácar gún bácat ták. Añára de asé, zeb boriyum, fet boriyum, guddiyum, duddiyum. ARSO r moksod in. Alekin. Yakinan. Alekin hakiki jomaat de. Alekin hakiki jomaat fura Ruáingar maa baf. Ruáingar maa baf hoóde ibá alekin, ARSA alekin. Fura Ruáingar maa baf. Mani loiyó. Fura Ruáingar maa baf hoóde ibá alekin ARSA. Híbaye jan dibo, jan loibo, fura Ruáingar hefazot goribo. Maa boin aindor ijjotor hefazot lagói diba. Híbare hone kiyé kessú gori no fariba. Fura duniyai hélai no fariba. Afganistanor mazé super star Amerika, fura duniyai takot. Afganistane lati mari nela diye de dikko na. Kiyólla? Imanor power yián endilla cis. Fura duniyar tagot imanor muntu zarra uddá no. ARSA alekin, ibá imanor tagot loi goillé dé. Hone kiyór hotá loi zebbori bella, fuisá hamai bella goillé dé no, ar surot dóil zebbori fetbori guddi bella, duddi bella goillé dé no ibá. Ibá hakiki jomaat, foranala jomaat, alekin foranala jomaat. Ibá jan dibiyo, jan lobiyo. Ibá e jihador maáni buzé. Alekin, ARSA alekin. Jihador mazé muúmikká onnanno jonnot diyan hítara hoi faijjé dé. Ar sure hoi no fare. Ar sure niyotor mazé accíl tará zebboriyum, fetboriyum, guddiyum, duddiyum. Tará ham tará gorí duddiye. Yazidor mazé hakiki ham ARSA alekine gorér. Tará to tontonar. Añára ken no goillám? Ó sudur munafik ókkol, tuáñra goríyo no faribá. Tuáñra to ham yián no loibo Allaye. Allaye yián ham lodiyé iman olattu.